Moikhan sob manu jane government job ekta pabole toh easy nohoi. Nagaland te toh saishe koile toh moikhan backdoor appointment loa laga gari toh brake shoe nai. Tai ki speed para polabole mon ase, kote tak ponchibole mon ase, khula khuli eku rukha rukhi nathaki kene pola apni khan dikhi ase. Toh etu ena bi kobo pare, one of the fastest black business ena bi kobo pare. Etia toh last year moikhan ekta police department te 935 post, including APSI, ASI laga havildar, etu alag alag illegally appoint kuria, open advertisement nadi kene khushi mushi appoint kuria, court order para etu thik nai, etu constitutional laga rights tu violate kuri ase koi kene terminate kuribole tahan within 6 months order di ase. Hoile Nagaland te ponchia piche te moikhan etu laga kisa tu kote jaise, ki hoise, etia tak government para official notice tu public samne te dia nai. Aru ajikali education department te 147 lecture post tu tahan contract te thaki kene etia regularize kuri dia. Etu thik nahoi, fair nahoi. NET pass kuri kene thakia, qualify kuri kene thakia bishi ase, hoile bi job opportunity napai, napa para tahan jobless te etia thakia para tahan mon dukh lagi kene, mon bikhai kene, etu thik nahoi. Etu para government para tahan ke kiman jon ke regularize kuribole notice dise, etu cancel kuribo lage, hatabo lage koi kene etia union, students bodies alag alag te jaga te etia sob manu voice uthai ase, awaz uthai ase. To moikhan bhal para ete bhabna kuribi, Nagaland te kiman jon sal te, ek sal te kiman jon tai laga degree pai kene ahe, aru government side te government para job opportunity capacities dia tu tai etu laga accuracy aru degree pai kene ahia laga accuracy saishe koile tu gap tu bishi difference thake, ami khan sob jane. Aru etia moikhan decades, one decade etu opor ho ase. Eku enika advertisement, open proper advertisement di kene qualified thakia khan na uthai kene khushi mushi political background para utha. Etu khan khushi napai kene sob manu mon bikhai kene awaz utha nishina. Moikhan ete justice anibole, society te ekta justice anibole personal individual involvement tu lage. Ekjon duijon para kuribole naparibo. Etu para moikhan sob manu kiman jon youth unemployment apni opportunity napai kene bohia khan, etia moikhan bi high time hoise ami khan laga society tu change kuribole. To ghor bitor te thaki kene awaz utha ekla tu kam kuribo naparibo. Etu karne sob manu etia hope kuri thakibi, ready kuribi, moikhan laga right ki ase, moikhan laga share ki ase, ki pabo lage, etu fight kuri kene justice ami khan laga society te nahia tak tu fight kuribo lagibo. So, your union organizations thakia khan bi ready kuribi, moikhan bi apni khan la piche ahibo, aru eki logote moikhan sob manu fight kuribo justice ami khan laga Naga society te anibole karne. Thank you so much for watching this video.